Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she Nampak dak tahu lalu. Ayo masuk. Alah. Assalamualaikum. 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 Mantak capun tibo tu. Bah, kan dah kalua gitu. Mano bajalan ni jalan? Nampak lah siko je. Yo, nampak lai. Kau tengok belakang ni, Bang. Ah, jadi, ya. Belakang ni, Bang. Ah, mano kau lari? Ah, janji lah dan dulu. Malakik sonjo beko. Ah, bisa mah itu dah. Ang lah 3 bulan ang lah. Bicara, boy. Ah, malakik sonjo lah, kindo bolon dah di beko. Tio lai sabananyo janji. Lai, lai. Kindo bolon dah beko. Dah ado pitih kini tu, ah. Cari utang pitih urang dulu, ah. Ah, apo, Jak? Janji ko lagi sanjo ni, bako lai, lai carito apo ni. Ah, yo, bona dah. Pindo bolon dah di beko. Utang pitih urang tu, ah. Cari pitih tu, ah. Ah, pukul apo sanjo beko ni? Joleh dah beko kami baliak siko baliak, ah. Ko lah banyak kali baliak-baliak, indo je tu, ah. Iyo. Ah, beko lah, utang pitih urang tu, ah. Kini wan ndak ado doh, ha. Ha, lah sanjo beko, yo. Kami baliak sanjo beko baliak situ, ah. Ha, jadi. Laki main gorik lah. Ha, lah. Awak bujang yo ciko ni. Borak pagi sonta, sajam lah agak sonjo, yo. Bismillahirrahmanirrahim. Borak tu dah? Iyo, ha. Kabuik baru nakang, ha. Nakang nang, ha. Tolong pitih dah deh. Pitih kecek ni. Mano ka dapek pitih nang? Mano pitih udang, ha? Mano tibo tu urang, minto utang tu dah tu. Utang apo? Utang sajo pitih urang untuak manaiak Honda ko mah. Tu? Pambayia alun ado lai. Ha, itu ang salah ciek, eh. Itu nan kecek nang daru. Cik itu laku. Apo ni? Tu barapo utang ang kini ka paralu ang bayia? Lah 3 bulan nunggak. Yo barapo? Pitih banyak ndak ado nang saketek lai tu. Eh, nyo janji lah sonjo ka tibo nyo dah ka. Deh, yo utang ni mui. Sai satali gayuk sang lah. Eh, marasai lah pitih cak bawa sonda ka baliak, ha. Tu apo akang ni? Kok lai ado dah pitih solang nan dulu. Deh, dek, baru jua jaguang ado nang potang tu, deh. Tapi apo lah deh, sayang ka adiak, yo. Alah. Ah, bawa sado urang dari dompet ka bagai, ha. Dalam porak ciek tu. Lah ikhlas dah ka? Ndo sabana ka, dah ikhlas kan satio sabana dah ka. Tapi apo lah. Lah. Porak ciek lu, ha. Dah lah, jalan dompet, ha. Alah. Dah muak ni, yang kang pai kok leh. Eh, manyolang pembohong ni. Ko parak baru nyo ko tu? Iyo, jaguang datang. Lagi rajin tu dah. Indo, nan lah. Eh, awak salah namo pambayia utang ko nyo. Pitih lah dapek. Ha. Awak salah pamuluan namo nyo. Ado dapek urang lo ndak bisuak. Telepon urang namo ndak nyo. Dah. Ah, pitih lah dapek. Nanti yang itu den salah muluan. Alah. Eh, utang. Payah mutang pitih urang ga. Eh, capo lah manyamun den nak ka poi ga, ha. Cari urang ka samo lu. Oi, kamu, Cik. Hah? Kamu, Cik. Ayo, yo, yo. Ado dia. Hah? Ado dia. Ya, banyak giro, oi, ha. Sik, dompet. Acing. Kuat lai. Kuat lai, kuat, kuat. Kuat lai. Run. Mano anggota lamo tibo? Ngan kawan tu. Mungkin lah kacik tu buat. Takah lamo tu mah. Bapo ajak aga? An, den turun bang, gas yo ndak? Apo nang di kareta? Ai, ka manaso. Jatuah dek nun, nun, relan. Nun, ini lagi ni, ya. Olah, olah, kan. Aku main kuah nang kena-kena je. Walah, itu, ah. Ulah, ulah, ya, baju sudah dua orang. Wajah ayo. Kuah doang. Campak nundang di luak. Apo nang di? Hah? Alang, Mak, mana? Ini sang, eh. Alah, baru sakali. Kuak ni. Ka dalam, ya, ka dalam. Sini lalu. Aduh, aduh, aduh. Eh, Mak, kuat aso deh. Lalu tu. Cah. Itu lalu tu. Ini tibo polisi juo kan? Terima tu leh. Tokian sakali. Kacik buang urang di ateh tau. Nganu leh sado. Jauah lah, Indan. Soleh, Indan, ha. Biaso siap, po? Alah, mantap mana. Hilang aka urang di ateh sik dia. Ha, kasih lah buang. Ah, geser sikit, Indan. Bedotak kali. Bedotak lah kenyak, ha. Mang Ipik, ha? Siapo telepon? Eh, mati HP, campak bawah HP. Ah. Dan. Amun mah. Ah, cako gadget den, Dan. Boleh ya, den, Dan. Ha. Oke, den, Dan. Bajuriak ni dah. Ah, dia angkek dia, dia. Cecek nak sekolah. Ha, cubik lah. Koki ni, ha. Deh, ha. Bali buriak kali, ha. Monang Dan, apo lain, Dan? Ode. Ha. Ha. Pot, pot di awak. Eh, mato burak mah tu. Cako kecek je di rumah dia. Makin api ni tu campakan. Mato campakan, mungkin kurang mato. Dompet awak Dan, pai lain, Dan. Pai lai, pai lai. Eh, anjing. Kalah dia main. Ah, yo, ado akah. Wih, dia makan pajamu, ai. Cawan nang, nang, nganu bali cai piti juta. Aduh, akal awak duduak sajo nang. Apo tu gaya nang di? Anjing. Ha, cak aku kecen dang leh. Ha. Ha. Apo, Kak? Anu, pasal yang muko leh. Ha, ini tolong duit kuang gas-gas ondai. Ado di balakang duduak. Masak leh. Dun sek lupo. Baliak lah borak tu. Ah, olah, lotian udang aru ah. Yang tu bilo kang bayia utang ang ni? Duit tu mudah tu ka. Yo sial. Sial bapo lah, Jak? Den ko poi mambayia Honda di cako. Antu? Cicil dompet di. Deh, itulah salah ang, den jual piti jang bayia. Den ndak mau tahu den mah. Lah ko poi pun nan cako leh. Dobi den ni sorang leh ni. Jual piti jang bayia suah. Ang, ondang ni lah barapo bulan ang bayia? Masuk, masuk, masuk. Masuk kembali. Lah babayia. Lah tujuah. Lah tujuah? Alah, nunggak tigo baru. Eh, itu ang salah deh. Ang tu salah sado kini ni. Ondang ba urang utang di kito jando. Iyo lah utang ni bayia dah usaho je. Ino ka sabulan ka? 2 bulan kan nanti. Ayah samo lain, ganti nanti bawa. Ah, apo aja tu? Lai ko poi den cako, nelepon cako mah. Ah, lah poi den bayia, cicil lah piti tu. Dompet-dompet lah bagai. Ah, tu tapaso anda kami bawa dek inyo tu. Janji ndak bisa baliak tu lah. Lah banyak kali janji lah, lah banyak kali baliak kami ko. Ah, utang bayia lah, dang suak. Oh, ndo bi dak ni. Ado ali sajo lakang dan gayuk dang. Apo jahek pun ado kali tu. Bacicik nan ka timbua tu, mati timbua lah tu. Yo, ino bayia utang ang dek leh, kok gaduah nakang iduik tu. Ah, yo, ko tapaso anda kami bawa lo. Bisuak kalau ado piti untuak malunasi, japuik anda kantua tu. Ibo nan dek sabona ko. Iko bapo lah, leh. Awak salah yo lah. Ang baramu di kang. Pas-pas. Kami bawa dek namo dulunyo kan. Ancik dah bawa lah lu. Tu apo aja kami, bapo mangecek kurang kantua ga. Tugas-tugas. Yo, iko lah banyak kali ko janji. Den ko pai cari bayia jo apo nu dah tu. Ndak mungkin jalan-jalan kaki doh, Honda je iko nyo. Tugas-tugas dengan bayia. Yo, kami yo Honda tabawa bitu lah. Honda piti dibawa, Honda kami bawa jadi sini. Ha, ancik lalu dah. Apo aja ni? Honda je iko nyo. Yo, kondo Honda tu piti dia. Eh, yonta. Dia dah. Yo. Yang lamo Honda tu. Ah, bawa Honda kali lah. Ah, bawa lah. Ancik bawa lah lu. Ndak bisa udah tu lah. Honda je iko nyo. Eh, ndak ado cito lah. Ah, bajanji malakik beko malam. Ndak bisa, ndak bisa. Cubo Honda dulu. Honda, Honda. Panjang lah. Cubo Honda dulu. Tanyo ko, Honda tabao utang timbul lah. Honda, apo caro lah, yo. Anu lah, kito cari piti bisuak ko. Tahu aman lah, parah nyo dek. Oh, tu rem ado tu.